Ассаламу Ӏалайкум, лераме махкахой. Вай тахана беркате мажлисехь вовшахкхетна ду Нохчийн Республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, вина 74 шо кхачарна леррина 2000 вахархочун ламаз дан аьтто хир болуш хӀара сийлахь долу маьждиг а, иштта 240 мутаӀалимана Къуръан деша аьтто хир болуш хӀара хьуьжар схьаелларна леррина беркате мажлисехь вовшахкхетта дукха дойла. ХӀара сийлахь йолу хӀусамаш а еш вайна гӀо-накъосталла дина даиман санна Нохчийн Республикан хьалхарчу президент, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цӀарах йолу региональни юкъараллин фондо. Хьалхара маршаллин дош ло-кх вай Нохчийн Республикан мехкан хьехамче, Нохчийн Республикан муфтийга, Къилбаседа Кавказан бусалбанехан координационни кхерчан куьйгалхо волу вай лераме волу шайх Салахь-Хьаьжига. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀокху хазачу пӀераскан дийнахь Делан хӀусам, Ӏилма Ӏамош йолу хьуьжар дӀайоьллуш, беркате хазачу боккхачу балхана вовшахкхетта-кх вай. Дала хӀокху ниӀматана хастам бинчарех дойла вай. Баккхийчарна дикох а, хӀинца тӀаьхьа тӀекхуьуш болу кегийчарна хаа деза, мел баккхийчу баланех вай чекхдевлла. Вай къам дӀахьайдахана, боккхачу бален кӀелахь дара вай. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, дуьнен чу ваьлла денош ду ерш, 23-гӀа августехь дуьнен чу ваьлла иза. Дала шен сиха дегӀах беркат а дина дуьнен чу а вайтина. И Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала хӀокху вай къомах харжа а хаьржина, дика а волуш волу къонах хьалха а ваьккхина, цунна гондахь дерриг къам гул а делла, хӀокху ниӀмате, хӀокху беркате Ӏуьйранна а, суьйранна а хьакхачийна-кх вай Дала. Тахана 1531-гӀа маьждиг хьадоьллучохь лаьтташ ду-кх вай. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, хӀара Къуръан, суннат тӀебоьхна болуш болу некъ ара а баьккхина дӀаволалучу хенахь, вай махкахь мел долуш долу маьждиг дерриге а дагардича а, 300 сов эккхаш далахь, кхин дукха маьждигаш дацара. Тахана 1500 сов, 900 маьждигаш хилар оцу Ахьмад-Хьаьжах бахьана а хӀоттийна, Дала хӀара ДегӀасте Делан хӀусамаш царна, хьуьжарш царна, Къуръан царна хазийна-кх. ТӀаккха муха бийр бац вай Далла хастам? Даггара Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Боху вай, вай мехкан дена, вай паччахь Рамзан-Хьаьжина, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжина, муьлххачу меттера тхуна маьждиг дезара аьлла, дехар дина йолуш йолу меттехь жоп луш, оцу тайпана, алхьамдулиллахӀ, дукха баха дезаш болх бу. Веза хилла волчу Дала диканехь совдохийла вай, эша ма дойла вай. Дала Къуръан чохь боху: «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Баккъала а и шен хӀусамаш юхуш болу нах, шех тешна болу нах ма бу, эхартах тешна болу нах ма бу уьш», боху Дала. Цаьрга бен юхуьйтур яц ша шен хӀусамаш боху маьӀна ду цуьнан. Веза хилла волчу Дала диканца бекхам бойла вай паччахь Рамзан-Хьаьжина, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжина, хӀара маьждиг, хьуьжар а, массо а маьждигаш а Дала къобал сагӀа дойла дерриге а. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Веза хилла Дала ша вай вовшахкхетар шен дуьхьа а дойла, хӀара къамел ца деш болу нахана цхьа хьуьжар хьабелла вовшахкхетта ду вай. Тахана санна дийнахь а вовшахкхета, хьуьжар, маьждиг хьа а доьллуш болу со агӀо, хӀара паргӀато вайгахь хир яцара, вайн хьалхаваьлла вайн паччахь Рамзан-Хьаьжа вацахьара, некъ дӀакхоьхьуш цуьнан уллехь накъостий бацахьара, маршо яцахьара. Тахана ден хастам беш, хам беш хила деза, Дала Къуръан чохь боху, хьайна делла долуш долу ниӀмат дан хастам барш шукар дарца а хьагӀ делахь боху кест-кеста. КхидӀа хӀара болх дӀакхехьа веза хилла Дала ша вай паччахьна могушалла лойла, могушаллехь са воккхийла. Иштта хӀара белхаш тхо бинчул тӀаьхьа хӀокху чохь Ӏамал а, Ӏибадат дан, маьждигаш делахь, хьуьжар елахь а, тхо тӀехӀиттина болчара кхидӀа хӀара болх бо, могушалла, ийман лойла, ризкъехь са доху вай. Дала тӀаьхье беркате йойла.